ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He kuo u ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui, pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē. Ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata ki heʻene ʻaloʻofa, ʻa ia te ne mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki ʻikai ke tau lava ke tau ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova pē kuo ne toe toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Ko e ʻuluaki ʻo e folofola himi, ke fai ʻaki ʻa e fakahekeheka ʻo e tamai fita ko eni he pongipongi ni, Taliaʻuli Mālohi Pauli Napaʻa. Ko hono 529 e himi, ko e himi manako pē eni ʻa e pekia. Ka matangi ʻo peau ʻa tahi he moʻui ni, te u hūfanga he ʻOtua he malu hono nima, te ne fufū au, te ne fufū hono aofinima. Te ne tuku ke u mamahi, te ne ikiiki nisinai. Ko e ʻofa kuo lahi, ʻofa fakaetamai. Te ne fufū au hono aofinima. Feinga hoku ngaahi fili, tōtōivi ʻa Sētane. Ka liliu pē ʻEiki ke lelei kotoa pē, te ne fufū au hono aofinima. 6 aʻu ki he 5. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Te ke fakatupu e ngaahi moʻunga, pea fanauʻi ʻa māmani pea mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ʻa e tangata ki he fuʻu meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. Ko e fakafetaʻi ia ʻo e pongipongi ko eni, ʻe ʻOtua. Kuo mau sio mata ki he moʻoni ʻo e ʻAfiona. Kapau ʻoku ke folofola ke tuʻu e langi pea mo e ngaahi fetuʻu, pea fēfē ai hoʻo palōmesi ki ha tangata? ʻA ia ko e pongipongi ni ia. Mau toki fakatokangaʻi hake, ʻOtua, tā ko e fononga ʻoku mau fai, ko e fononga pē ki he mate. Mau toki fakatokangaʻi hake, ʻOtua, kei tūtai pē ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku ʻikai ai, ʻOtua, ha toe meʻa ia ʻe mahuʻinga ki he ʻAfiona, ka ko e tokangaekina e laumālie ʻo e tangata. ʻAho ni, mau fakamoʻoni ʻa e haohaoa mo e māʻoniʻoni ʻa hoʻo pule ʻi he ui kuo ke fai maʻa e tamai fita ko eni, Taliauli Napaʻa. Naʻa ke finangalo, ʻOtua, ke tupu hake ʻi Fakakai Haʻapai. ʻAho ni kuo tō tau e toʻa ni ʻi he loto fale ʻo loto fale ia. Ka mau vakai, ʻOtua, ki he fononga ʻa ia naʻa mo fai pea mo hoʻo tamaioʻeiki. Fononga ʻi he tēniti fakataimi naʻa ke ʻomi maʻa ha tangata. Naʻe ʻikai tuka, ʻe ʻOtua, e ʻAfiona he tauhi. Ka ke ʻoange, ʻe ʻOtua, e tauʻatāina ʻo e fili maʻa hoʻo tamaioʻeiki. Tauʻatāina tatau ē kuo ke ʻomi maʻa e tangata kotoa pē he ʻunivēsi, ke fai ai e fili, ʻe ʻOtua. Longo pē e tamaioʻeiki mo ʻene fili. Kae toki fakaʻeʻa pē, ʻEiki, he ʻaho kuo mau fakamāʻopoʻopo ai ʻene moʻui he ʻaho ni. Tā naʻa ne fili pē ʻAfiona, koeʻuhi pē ko e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ʻa e mau koloa lelei, ʻe ʻOtua, ʻi hoʻo tamaioʻeiki. Tamaioʻeiki, anga fakatōkilalo. Tamaioʻeiki naʻa ke falala ki ai, ʻe ʻOtua, ʻi he ngaahi ngafa kehekehe pē ʻo e moʻui. Ngafa fakaetamai, ngafa fakahusepāniti ki he uaifi. ʻA e ngafa ko ia ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ke ʻiloa ai e tangata kotoa pē, naʻa mo e tuoni fulufuluʻi ʻulu kotoa pē ʻo kimautolu ni. ʻAfio ai ʻa e ʻAfiona pea mo hono lahi. ʻI he kei fakamahino kiate kimautolu ʻa e tangata, ko koe ia, ko e ʻOtua ʻoku taʻengata pea taʻengata. Ko koe ia ʻa e ʻOtua ʻoku ke pule ki he moʻui ʻa e tangata takitaha. Pea tā neʻineʻi ke ke folofola ki he tēvolo, te ke faʻiteliha ki he tamaioʻeiki, ngata pē he moʻui. Ko e meʻa ia. Ka ko e pongipongi ni ʻOtua ʻoku mau ō mai pē ke mau kātoanga, ke mau vakai pe ko e hā e hoʻata ʻa e ʻOtua he moʻui naʻa ke ʻomai maʻa hoʻo tamaioʻeiki. Pongipongi ni ʻOtua, ko e mau lea pē ko e fakafetaʻi. Naʻe ʻi ai e taimi naʻa ke ʻomai ai maʻa kimautolu hoʻo tamaioʻeiki ke fai ai ʻa e fononga. Ka ko e ʻaho ni, ʻaho ni kuo ne tau e tau lelei. Kuo ne ikuna fakapuepue e moʻui. Kuo ne hui mahafu ʻo tuku e tau. ʻIo, moʻoni pē ʻa e Saame, ʻi heʻene tokoto hifo ke ne mohe, pea ʻi heʻene ofo hake, ka tā koā ʻoku ne ʻolunga ia kiate koe ʻOtua. Ko e mohe ʻa e tangata tui ʻOtua, ʻoku mohe pē he malumalu ʻo Sātai. He ko ia ia ʻa e ʻOtua naʻa ne fai ʻaki ʻene poletaki he moʻui. Ko ia ia ʻa e ʻuhinga ʻa e ʻOtua naʻa ne kei kīkīvoi ai he hohoi ʻa hono loto mo hono laumālie, neongo e faingataʻaʻia e sino, ka naʻe ʻikai tuku e moʻui. Ke kumi ki hoʻo ʻAfio ʻe ʻOtua. ʻE ngone e tala ʻe Paula, ko e polopolo ko Kalaisi ia. Pea ko e fika ua ko kinautolu ko Kalaisi, ka ʻoku ʻo Kalaisi ha taha. Pea moʻoni pē e tala ʻa e ʻaposetolo, ko ʻeku ʻalu eni ʻo teuteu ha potu moʻo kimoutolu. Pea ka hili ia te u toe foki mai ʻo maʻu kimoutolu. Fakafetaʻi ʻemau koloa lelei. ʻA e koloa ʻoku fekuki pea mo ha lotu mo ha Kalisitiane. Talamai ʻe he ʻOtua, te mau tukituki atu ki he ʻAfiona, pea mo e tokāteline tui ʻoku mau nofo ai he māmani ko eni. Ka ʻoku mau tukituki atu, pea ko e fehuʻi, naʻa ke tali ʻa Kalaisi? ʻIo. Fakafetaʻi ʻemau koloa ʻi he pongipongi ni. ʻApā Tamai ē, mau ʻunuʻunu fakataha mai ai he pongipongi ni. Kau tangataʻeiki faifekau ʻi he ʻapi ko Lotofale ia, ʻo mo Sēpota, kau mai Lotofale ʻo e siasi. ʻA ia naʻe fai mai ai ʻe he ʻOtua ʻa e tauhi lotu pea mo e tauhi ʻOtua hoʻo tamaioʻeiki. Ke mau kau fakataha pea mo e uitou, kau mai ki fānau paea. Ke fai ʻa e fakafetaʻi, ke fai ʻa e fakamālō he pongipongi ni. Mālō ʻemau tamaioʻeiki. Mālō ʻemau koloa maʻa e siasi pea mo e fāmili. ʻAho ni ʻOtua, mau momoi atu hoʻo tamaioʻeiki ki he ʻAfiona. Ke fai mai mei langi na ʻe ʻOtua ʻa hono tali, tali ki loto tatau. ʻA e ʻapi naʻe fai ki ai ʻene teu. Tali ki ʻitāniti. ʻA ē ko ia naʻe fai ki ai hoʻo palōmesi. Tali ki he masani ʻo e ʻAfiona. ʻOku fonu e langilangi ʻo e ʻAfiona ʻe ʻOtua. Ko ia ia ʻemau fakafetaʻi he pongipongi ko eni. ʻA feitaulalo ʻa e ʻOtua. ʻOmi ʻa e nonga mo e fakafiemālie ʻa e ʻAfiona ki he fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau, ʻa e ongo fāmili pea mo ho siasi. Tuku ke mau ongoʻi maʻa. Tuku ʻOtua ke hā ha folofola te mau ongona ʻoku fanafana mai ai ʻa e ʻAfiona. Tuku muʻomuʻa ʻe ʻOtua ke mau kūmuni ko e mataʻikoloa ho tamaioʻeiki, ʻa e hoʻata ʻa e ʻOtua, ʻene fai fatongia ʻoku fai ka ko ʻene moʻui. Ke hoko ia ʻe ʻOtua ko e taki fononga ʻiate kimautolu e kau moʻui. Ke mau kei hoko atu pē ʻemau fononga, he ko ʻemau fononga ki he mate. Maamangia mai ai ʻa e ʻAfiona homau ngaahi loto, ke huluʻaki homau ngaahi hala ki faitoʻo. Ko ia ʻe ʻOtua ʻemau fakafetaʻi he pongipongi ko eni. Pea ko ia ai pē ʻOtua, ʻa e lotu ʻoku mau fai he momeniti fakaʻosi, ʻoku mau fai mālie ke mau tatalo fakaʻosi ai ki he fetaʻi. ʻA e feitaulalo ʻa e ongona ʻa ʻemau lotu he pongipongi ko eni. ʻOku mau lotu ʻo kole kotoa pē ʻa e ngaahi meʻa ni he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻo e malanga fakamāvae ʻo e pongipongi ko eni. Toʻo ia mei he 90 ʻo e ngaahi Saame. 90 ʻo e ngaahi Saame. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, Pea ke pehē, hako ʻo ʻĀtama foki mai. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi. Pea foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu ʻo hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Hapukaʻi musie, pongipongi, lanu mata ʻo televave. Efiafi tuʻusi hifo pea mae, he ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai. ʻO e maama ʻo ho fofonga, he kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē, pea ka lahi homau ngū ʻe aʻu mai ʻi he 80. Pea ko e koto vikiʻanga, ko e ongosia mo e muna. He kuo mo ho ngeia. Ako mai ke mau fakafuofua pē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki. Mai ʻo ʻEiki ʻo kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa. Ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau ngaahi fakavaivai ʻi he ʻAfiona. ʻA e ngaahi taʻu kuo mau fehangahangai ai mo e kovi, ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki. Pea ki heʻenau fānau ʻo langilangi. ʻIo, ke ʻiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. Pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa ho nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa ho nima ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Kole ki he kau hiva ke fai haʻatau hiva fakafetaʻi. Mālō. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 15 ʻo e vahe. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi pea mei he pekia, ko e polopolo ki he faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻe he tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻe he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi. Hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua. ʻIo, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne haʻu, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui, ʻa mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku mai ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā e anga ʻo e sino te ne haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai pe ha ʻakau kehe, ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha ʻa e kakano kotoa pē. Kaekehe, ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani, ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino kakano, tā ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata, ʻa ʻĀtama, ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa ʻĀtama kimui, ko e laumālie fakamoʻui. ʻE talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kaekehe, ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ka ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē ʻa e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē ʻa e anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki ke tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ha hokosia ʻe ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. ʻE, ka u tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi momeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fotu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi. Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ho ikuna? ʻE mate, ko fē ho huhuna? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengāue ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānoa ia. ʻĒmeni. Fakamolemole, faingamālie ko eni ʻa e fāmili he hisitōlia ʻo e meʻa fakaʻeiki. Mālō. ʻOku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu kakato ʻo kamata mei he haʻofanga. Kae ʻatā mo au ke lau atu e teokalaki nounou ʻo Taliaʻuli Malohi Pauli Napaʻa. Ko e ongo mātuʻa ʻa Taliaʻuli Malohi Pauli Napaʻa, ko ʻUluaki Senituli Napaʻa, ʻOlofanga mo Fakakai Haʻapai. Ko ʻene fineʻeiki ko Vaiolini Helu Napaʻa, ʻo Fakakai mo Nomuka. Naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko 13. Ko e lahi ko ʻEpalahame Napaʻa. Ko e ua ko Kilisitiina Pāongo. Ko e tolu ko Samiuela Helu Napaʻa. Ko e fā ko ʻAna Mohokoi Kaivelata. Ko e nima, ʻa ia ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho ni, ko Taliaʻuli Malohi Pauli Napaʻa. Ko e ono, ko Selavalu Fanua. Ko e fitu, ko Petisili Maʻuluʻulu, ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni. Ko e valu, ko ʻEtita Piulisi Tuifua. Ko e hiva, ko Selu ʻOfanoa. Ko e 10, ko Melefale Tuʻivai. Ko e 11, ko Ngalu ʻAluesi. Ko e 12, ko Kamita Mohetau. Ko e 13, ko Koaneti Napaʻa Mālōlō Nekeisi. Naʻe maʻu hoa ʻa Taliaʻuli Malohi Pauli Napaʻa kia Maile Koloamatangi Napaʻa, ʻo e ʻapi ko Matukuʻaetau ʻo Haʻatoʻu mo Lofanga Haʻapai. Ko e fānau ʻa Taliaʻuli mo Maile Koloamatangi Pauli Napaʻa, ko e fānau ʻe toko nima, mo e fānau ʻohi ʻe toko ua. Ko e lahi taha ko Laumanitavake Pāongo Napaʻa. Naʻe maʻu hoa ia kia Siokapesi Naufahu, ʻo ʻi ai ʻena kiʻi fānau ʻe toko nima. Ko e ua, ko e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko ʻEtita Piulisi Nau. Naʻe maʻu hoa ia ki Kotu mo Nakolo, kia Fetuiaki Nau, naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko fitu. Ko e tolu ko ʻEpalahame Napaʻa, naʻe maʻu hoa ia kia Tilisa ʻUhila ʻo Fasi mo e Afi mo Maʻufanga, ʻo ʻi ai ʻena fānau ʻe toko fitu. Ko e fā, ko Laota Lēmani, naʻe maʻu hoa ia kia Feteleni Lēmani ʻo Leimātuʻa Vavaʻu, ʻo ʻi ai ʻena fānau ʻe toko tolu. Ko e nima, ko Sisia ʻAtu ʻi Hakautapu, mata ki Haʻano Napaʻa, ʻa e mālōlō kuo ne kei siʻi. Ko e ono, ko Mele Tuʻipulotu Lecha, ia ki Maʻufanga mo ʻEua, kia Peto Lecha, ʻi ai ʻena kiʻi fānau ʻe toko tolu. Ko e fitu, ko Miniti ʻOfamoʻoni Paongo, naʻe maʻu ai ia kia Leicho Falekaono, ʻo Lapaha, Tongatapu, ʻo ʻi ai ʻena kiʻi fānau ʻe toko ua. Ko e siʻisiʻi taha, ko ʻEmeline Hifo ʻIneiafu Napaʻa, teʻeki ke maʻu hoa. Ko e fakakātoa e fānau ʻa Taliaʻuli Mālohi Pauli Napaʻa mo Maile Koloamatangi Napaʻa, ko e fānau ʻe toko valu, fanga mokopuna ʻe toko 30. Naʻe pekia pē ʻa Taliaʻuli Mālohi Pauli Napaʻa, naʻe fanauʻi pē ʻa Taliaʻuli Mālohi Pauli Napaʻa ʻi Fakakai, Haʻapai, ʻi he ʻaho 29 māhina 7 1956. Naʻe ako pē ʻa Taliaʻuli Napaʻa ʻi he Ako Teu Sapaʻata ʻo ʻOlofanga. Naʻe hoko atu ai ki he Kolisi Tāufaʻāhau ʻi Pilolevu. Naʻe hū ʻa Taliaʻuli Mālohi Pauli Napaʻa ʻo ngāue ʻi he Potungāue Ngoue ʻi he taʻu ʻe fitu. Pea hiki ai ʻo ngāue ʻi he Potungāue Toutai ʻi he taʻu ʻe valu. Pea ne litani ʻi he 2005. Ko e tuʻunga he lotu. Ko e tangata malanga hoko, ko e sētuata mālōlō, ko ʻene veesi manako. 2 Kolinitō vahe 5 veesi 7, himi manako 383. ʻUluaki Kolinitō vahe 16 veesi 13 mo e 14, himi 529. Ko e tamai ʻofa, tōnunga ʻi he fāmili mo e siasi, pea mo e fonua. Neongo ʻene masiva, ka naʻe mahulu maʻu pē ʻa e ʻofa. Naʻa ne moʻui ʻaki hono fatongia he lotu, toka siʻemau tamai ʻofa mo angalelei, ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻEiki, muʻomuʻa atu ki he ʻapi kuo ne teuteu maʻau, toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua, tuʻa ʻofa ʻEiki. Kātaki atu kole pē ke u hoko atu he hisitōlia ngāue ʻa Taliaʻuli Napaʻa naʻe ʻomai mei Tonga ke fakahoko pē ha taha fānau. ʻA ia ko e taha ua e ʻofefine. Ko e kiʻi hisitōlia e fakafatongia ngāue ʻa Taliaʻuli Napaʻa he Potungāue Toutai ʻa e Puleʻanga Tonga. Ko e ngaahi taʻu lahi naʻe līʻoa ai ʻe Taliaʻuli Napaʻa ʻene ngāue ki he sekitoa toutai, ʻo tokoni ki he fakalakalaka mo e fakahoko ngāue ʻa e Potungāue Toutai ʻa e Puleʻanga ʻo Tonga ʻi he ngaahi fatongia kehekehe. Naʻe kamata ʻene ngāue ʻi he ʻaho 5 ʻo Fēpueli 1990, ʻi he taimi naʻe fuofua ui ai ia ko ha tokotaha ngāue lau ʻaho. Naʻe makatuʻunga ʻi he ngāue tukupā, ngāue mālohi, pea mo ʻene mahuʻingaʻia ʻi he anga ʻo hono puleʻi ʻo e toutai, naʻa ne fakalakalaka ʻi he potungāue. ʻI he ʻaho 17 Tīsema 1997, naʻe fakanofo ai ʻa Taliaʻuli Napaʻa ki he tuʻunga ko e Fisheries Trainee. Ko e lakanga ngāue eni naʻa ne fakatupulekina ai he ʻilo fakatekinikale ʻa Taliaʻuli Napaʻa, mo e ngaahi taukei ngāue ʻi he founga fakahoko fatongia ʻa e potungāue. Naʻe hoko ai ʻene fua fatongia ko e poupou ki he ngaahi ngāue ʻa e potungāue. Naʻe fakataumuʻa ki hono tokangaekina mo puleʻi e ngaahi nāunau maʻuʻanga tokoni ʻa e potungāue, pea mo e ngaahi ngāue tokoni ki he ngaahi tukui kolo. Hili e ngaahi taʻu ngāue ne lahi ange ʻi he taʻu ʻe 16, naʻe tatau mai ʻa Taliaʻuli Napaʻa ki he potungāue ʻi he ʻaho 30 ʻo Sune 2006, ʻi heʻene fili ke mālōlō ʻi he fakatouʻosi ʻa e Puleʻanga ʻo Tonga. ʻOku kei mahuʻinga ki he potungāue ʻa ʻene ngaahi ngāue ʻi he taʻu lahi, pea hoko ia ko e konga mahuʻinga ʻo e ola ngāue ʻo ʻene tali fatongia ʻi he potungāue. To non-Tongan speaker, employment history, Mr. Taliaʻuli Napaʻa. Mr. Service to the fisheries sector, contributing to the development and operation of the ministry through various capacities. He began his career on 5th February 1990, when he was first recruited as a daily paid employee. Through commitment, hard work, and a strong interest in fisheries management. On 17 December 1997, Mr. Napa was appointed to the position of fisheries trainee, a role in which he further developed technical knowledge and practical skills in fisheries operation. His work supported the ministry effort in sustainable resource management and community service. After more than 16 years of service, Mr. Napa's tenure continued on 30 June 2006 through the Government of Tonga's redundancy program. His years of contribution remain valid and form an important part of his professional legacy. Mālō ʻaupito. Ko e ua e folofola himi ke tau toe hiva ai, ʻa ko e himi manako ia ʻa Taliaʻulimalu Kauli. Ko e 383 e himi. Ke u ʻi he ʻEiki pē, ʻe taumaiā ke fai. Ko hēvani ʻa e lea ko ia ʻi hoku ʻatamai, ke mou fononga au, kau hangahanga fai, ʻo hikihiki tēniti ʻo fai ki hēvani. Kite ʻa e koloa mo hono nāunau. Kite e ngaahi matapā masani ʻa e fau. ʻE mou fononga au, kau hangahanga fai, ʻo hikihiki tēniti ʻo fai ki hēvani. Thank ʻoku hikihiki tēniti ʻoku fai ʻi hēvani. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he potu toputapu ni kuo fai hono fakatapui ke fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Fakatapu atu ki he fānau mo e makapuna ʻo houʻeiki. Fakatapu atu Siulua, Fuatoka, ʻUluaki Hau kae ʻumaʻā e Fale Matāpule. Tapu ki he kau faifekau ako, kae ʻumaʻā haʻa faifekau. Tapu atu ki he ongo setuata ʻo e siasi kuo tō tau ai ʻa e toʻa ni. Fakatapu atu ki he kau hiva ʻeiki, ʻapi ko Loto Faleʻia, mo hono ngaahi pou tuliki. Pea ʻoku ou fakatamakehe ki he toka ʻa e pekia ʻi hotau lotolotonga, Taliaʻuli Mālohi Pauli Nāvaʻa. Tapu ki he uitou, pea ʻoku ou fakatapu ki he fahu, kae ʻumaʻā e motuʻa, fānau, kae ʻumaʻā e ongo fāmili. Fakatapu atu ki he ngaahi maheni, ngaahi kaungāmeʻa kuo tau fakatahataha mai ʻi he pongipongi ni ke fai ʻetau tatalo fakaʻosi ki he toka ʻa e tamai Fitani, kuo fai e ui māʻoniʻoni ki ai hotau ʻOtua, pea kuo ne tali ko au ki ai, ʻoku tau ōmi he ʻaho ni ke tau kātoanga pea mo hotau ʻOtua ʻi he foaki tamai kuo ne ʻomi maʻa kitautolu. Ko e veesi malanga, ʻoku tō mai pē ʻa e veesi kuo fili pē ʻe he pekia ke fai ʻaki hano fakaʻekeʻeka he ʻaho ni. 2 Kolinitō 5 ʻo e vahe, ko e ʻuluaki ʻo e veesi, ʻoku pehē hono fakalea: ʻIo, neongo ʻe veteki homou nofoʻanga fakamāmani, ʻa ia ko e tēniti pē, ka mau ʻilo ʻoku ʻi ai ʻi he langi hamau fale langa ʻe he ʻOtua, ko e nofoʻanga naʻe ʻikai ngaohi nima, ko e meʻa ʻoku taʻengata. Hono fakalea he paaki taua, ʻoku peheni hono fakalea: Ko hotau sino ʻoku hangē ha tēniti. ʻOku tau nofo ai ʻi he māmani, ka kapau ʻe veteki ʻa e tēniti ko ia, pea kuo pau ke ʻomi ʻe ho ʻOtua hatau fale ke tau nofo ai. ʻOku ʻikai ko ha fale langa ʻe he tangata, ka ko e fale ʻi langi ʻoku tolonga pea taʻengata. Ko e kiʻi kaveinga, tokonaki haʻo fale ki ʻitāniti. Tokonaki haʻo fale ki ʻitāniti. Ko ia ia ʻa e pole kuo ʻomi ʻe he pekia maʻatautolu he ʻaho ni. Fakamālō ki he fāmili. Mālō e maʻu piokalafi melie maʻa e pekia. Fānau ʻi loto faikakai, kau ai Haʻano he ʻaho 29 māhina 7, 1956. ʻOku ou faʻa talanoa maʻu pē, ko ʻene aʻu ko ia ki he toe pē taʻu ʻe taha pea 70, ʻoku ngāueʻaki 70.1. Kehe pē ke aʻu ki he 70. Lea e faifekau he ʻaho naʻe fanauʻi ai, tauhi mai e ʻEiki. Pea fononga ai ʻa e pekia ʻi he ngaahi potu kehekehe ʻo e moʻui. Kau ai e maʻu hoa, maʻu fāmili. Pea mei he ʻapi ko Mātuku ʻa e Tau. Siasi ʻo Pangai, Haʻapai, 2001, 2002. He fale ʻo e Kolosi Hā Fakakehe mei Pangai, Haʻapai. Hiki mei ai ki Kolofoʻou. Siasi Sāutangataʻangele ia, 2012 ki he 2021. Setuata Fale, tokoni Setuata Lahi. Hiki mai ai ki Nuʻusila ni, 2022, tō tau ai e toʻa ni he ʻaho ni. Naʻa tau fakamoʻoni fakataha ai he pongipongi ni ki he fononga naʻe fai mai, pea mo e tokonaki naʻe fai he pekia, pea mo e hoʻata ʻa e ʻOtua ʻi he moʻui ʻa e pekia, Taliauli Naʻapaʻa. Taimi naʻa ku leʻoleʻo mai ai ki heni he 2022 mo e 2023. Faʻa lava atu ki he ʻapi ʻo e pekia, kuo kamata ʻo fokoutua. Tamaioʻeiki fakatōkilalo. Ka ko e meʻa he piokalafi, tau vakai ai ki he foaki talēniti ʻa e ʻOtua maʻana. Ngaahi fatongia, ka setuata he lotu. Tau ongona hono piokalafi pea mei he Potungāue ʻa e Puleʻanga. Naʻa ne ngāueʻaki ʻa e faingamālie ʻo e moʻui naʻa ne maʻu ke fai ai ʻa ʻene tokonaki ki he tofiʻa naʻe palōmesi ʻe he ʻOtua, tau ongona he pongipongi ni. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga, ko e hiki pea mo e tūʻuta. ʻOku taha kehe e nāunau ʻo e hiki, pea taha kehe e nāunau ʻo ʻetau tūʻuta. ʻOku ō fakataha ʻa e hiki pea mo e fakamāʻopoʻopo, mo e fetukutuku. Kae haʻu ʻa e tūʻuta pea mo e ngafa, ko e fakanofonofo, pea mo e langa foʻou. Taimi ʻoku tau ʻuni ai ʻa e ongo lea ni, pea ʻoku tau maʻu ai e talanoa ʻo ʻetau moʻui. Taimi ʻoku tau ʻuni ai ʻa e fetukutuku pea mo e tūʻuta, pea ʻoku lava leva ke tau fakamāʻopoʻopo ai ʻa e moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku nofo he māmani ko eni pea tatau ai pē. Pe ko e hā e tuʻunga ʻo e moʻui, ka ko e taimi ia ʻoku fai ai ʻetau fakamāʻopoʻopo, pe naʻe fēfē ʻetau fononga ʻi he moʻui ʻoku tau ʻi ai. ʻIkai nai ko e talanoa pē eni ʻo e moʻui ʻa e pekia? Tatau pē pea mo hoʻo moʻui, hūfanga he fakatapu, pea mo ʻeku kiʻi moʻui. ʻOku fai hotau fakamāʻopoʻopo he taimi ʻoku ʻuni ai ʻetau tūʻuta pea mo ʻetau taimi ʻoku tau hiki fononga ai ʻi he tēniti fakataimi. ʻA ia ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Tau ʻalu pē, tatau pē mo e talanoa, pea mo e ui ʻoʻou ki he ngaahi fatongia kehekehe ʻo e moʻui. ʻA ia naʻe ngāueʻaki ai koe ʻe he ʻOtua ke tataki holo ʻi he fale fakataimi. ʻA ia ʻoku ta ʻi ai, ka ta fakatokangaʻi ko e fale ʻoku fakataimi pē. Ka ko e tokonaki ʻa e ʻOtua pea mo koe ʻoku foʻi pē mei taimi ʻo aʻu ki ʻitāniti. Ko e fale fakataimi naʻe foaki ʻe he ʻOtua pea maʻa e pekia. Ka naʻe ʻikai ke puleʻi kotoa ia ʻe he ʻOtua, tapu pea mo e ʻOtua. Naʻa ne foaki e tauʻatāina. E tauʻatāina kakato ki he pekia. Tauʻatāina tatau pē ʻoku foaki maʻau pea mo au. Lolotonga ʻeta fononga ʻi taimi, ko e fononga ko ē ki he mate. Kuo foaki maʻau e tauʻatāina, ʻa ia ko ia naʻa ne foaki maʻa ʻene tamaioʻeiki. Pea toki fai ai ʻe he tamaioʻeiki mo koe mo au ʻa ʻeta fili. Ka naʻe ʻikai ke kalanga ʻa Pēteliake, te u fili koe, Sihova. Te u fili koe. Lolotonga ʻeku ʻi he fale fakataimi ʻo ʻeni taimi. Ko ʻetau moʻui ko e feitaki ʻoku tau fai. ʻOku tau hiki pē mei he feituʻu ki he feituʻu. Hangē ko ia ko ʻetau hiki fonua mai. Kāinga ʻofa pea mo e siasi. Tau ako ke tau poto he tatali. Lolotonga ʻetau fononga. Ke tau mātaʻia ʻa e ʻapi kuo teu ʻe he ʻOtua, ʻai ke tau poto he tatali. Ko e tatali, ko ʻetau lotu pea mo tokonaki. Ko e tatali, ko ʻetau tauhi ʻOtua moʻui. Ko e tatali, ko ʻetau tauhi māʻoniʻoni. ʻIkai nai ko e taimi ʻe pehē ni ʻo e tokonaki, ko ʻetau fakatokangaʻi nai ʻetau tukuange ʻa e koloa, pea mo e puke mai lolotonga e fononga. Tūta pea mo e talitali kotoa pē. Siʻaki, ʻe kae puke mai e meʻa foʻou. Ko eni nai ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo pea mo e fakamanatu. ʻE veteki ʻetau ngaahi ngāue toʻotaha, ʻio. Veteki hoku ngaahi nofoʻanga fakamāmani, ʻio. Veteki ʻa e koloa ʻaʻau. Pea naʻa mo e moʻui ʻoku tau maʻu. Ko e tēniti pē. ʻOku mou ʻilo, ko ia ʻi he langi hamau fale langa ʻe he ʻOtua. Langa maʻau. Langa maʻa e pekia. Langa maʻa. Ko e nofoʻanga naʻe ʻikai ngaohi nima. Ka ko e meʻa ʻoku taʻengata. Moʻoni pē ʻa e ʻaposetolo, ko ʻeku ʻalu eni ʻo teuteu ha ʻapi maʻa kimoutolu. Pea ka hili ia te u toe foki mai. Ke maʻu ai, maʻu atu ai ʻa kimoutolu. Ko e tokonaki kāinga ko e lea ngāue eni. Ko e ngāue eni ke tau fai. Pe ko e hā hono ʻelemēniti taimi heni ko e fai leva. Ko e hiki ʻoku tuku ē, ka ʻoku tānaki mai ē. Hoko atu pē ʻa e ngāue. Ko ʻetau fononga ʻoku fai, ko e fononga ki he mate. Ko eni ko e meʻa ʻa e kiʻi moʻui ʻa Talia ʻUli. Hiki mei he fatongia. Tūʻuta ki he fatongia. Toki mālōlō pē ki he langi. Ko e fakatuʻamelie ʻa e kau tui ʻOtua. ʻOku nau fakapapauʻi pē ko eni ia ʻA e ui ko e fai ʻe he ʻOtua manatu. ʻOku ʻikai ko hoku fale tuʻumaʻu eni, ko e hikihiki pē ʻo fai ki hēvani. ʻOku pehē pē ko e tala ʻOtua ʻoku tau tauhi. ʻOku ʻikai ʻafio pē ʻi ʻitāniti ʻo pule ki he ngaahi meʻa ʻo taimi mo e langa fai māmani. Ka ʻoku ne hiki mei he ʻitāniti ʻo ʻapitanga mo kitautolu he taimi ke huluhulu hotau hala ki faʻitoka. ʻIkai nai ko ia? Kapau naʻe ʻikai ke ne hiki ke ne hulu hotau hala ki faʻitoka, te tau ʻi fē? Ka naʻe ʻilo ʻe he pekia ʻa e veesi ko eni, naʻa ne fakapapauʻi ai ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ʻoku ne hulu hoku hala ki faʻitoka, mo ia ʻi tuʻa faʻitoka. ʻO hangē ko e tala ʻa e ʻaposetolo ʻi he pongipongi ko eni. ʻIo, neongo e veteki homou nofoʻanga fakamāmani, ʻa ia ko e tēniti pē, ka mau ʻilo ʻoku mau ʻi he langi homau fale, langa ʻe he ʻOtua. Ko e nofoʻanga naʻe ʻikai ngaohi nima, ko e meʻa ʻoku taʻengata. Ko ia ai kāinga, neongo ʻetau fehangahangai mo mate, koeʻuhi ko e ngaahi angahala, ka kuo tau maʻu ʻe kitautolu e palōmesi talaʻofa ʻoku muimui mai. Te tau maʻu ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻi he kelesi, makatuʻunga heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi faingataʻa ʻo e nofo taimi he matelie, ʻio ʻa e tangi pea mo e toe ʻa e mamahi, kuo tau alanga pē mo ia ʻi hotau tēniti lolotonga, ʻe veteki ia, ʻe ʻauha ia, ʻe mole ia, ngata pē ia ʻi māmani, ka tau hoko atu ki he fale foʻou, ʻa Selusalema foʻou ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo. Ko e fale naʻe ʻikai ngaohi ha nima, ka ko e fale fakaʻitāniti, kuo tuku tauhi maʻa kitaua naʻe tauhi māʻoniʻoni ʻa e tui totonu. Taimi naʻe fanauʻi ai ʻa Taliaʻuli tapu mo e pekia, fā kakai Haʻapai, tau fanongo ki he piokālafi, kamata ia ʻene fononga ki he mate. Taʻu ʻe 69 ʻo e moʻui. Tui ai ʻe he pekia e sino matelie mo molengofua. Ka ko e tēniti fakamāmani ʻoku tau lau ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula. ʻAho ni, tēniti fakataimi kuo holofa ia. Tēniti naʻe fonu he mamahi, ʻosi ia. Fonu he langa, fonu he ongosia mo e tangi mo e toe, ʻosi mo ia. Ka ko e mahino ʻo e ʻaho ni, naʻe ʻilo ʻe he pekia kuo fakataimi pē ʻa e nofo ʻi he tēniti ko eni. Ko ia naʻa ne ʻilo ʻa e moʻoni, kau kumi hakili muʻa ki he nofoʻanga ko ia ʻoku tolonga, ʻa ia ʻoku tuʻuloa mo taʻengata. Kāinga, ko e fale ngaohi ʻe he ʻOtua, mahino ko e fale ʻo e ngaahi fale. ʻAlu ʻoku lau ʻe he kau pālangi ko e fuʻu mansion eni ia. Laka mahalo ia he palasi. Ka meʻa ʻoku tau ʻilo ai ʻa hono masani. Kapau ʻoku fakaʻofoʻofa pē ʻa māmani naʻa ne ngaohi pē he ʻaho ʻe ono, fēfē ai ʻa e ʻapi ko eni, ko e taʻu eni ʻe 2000 tupu ʻa ʻene teu mo ʻene ngaohi. Huanoa ʻa e masani ʻo e ʻapi. Ko e fehuʻi ʻa e pekia, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? Uitou, fānau, te mou ʻi ai? siasi naʻe ʻofa ai e tamaioʻeiki. Te tau ʻi ai. Pau masani pehē pē. ʻI heʻene ngāue ʻe ono e ʻaho. Huanoa. ʻA e fakaʻofoʻofa. Mo e masani. ʻO e ʻapi ko e 2000 taʻu hono ngāue. ʻApi taʻengata. Ko e ngāue ʻa e ʻaposetolo kimuʻa heʻene fakatanga lotu, pea mo e hala ki Tāmasikusi, ko e ngaahi tēniti. Pea ʻoku ne ʻilo lelei pē ʻa e mahuʻinga ʻa e nofo tēniti. Ko e fakataimi pē ʻa e nofo. Ko e faingofua ki hono veteki, pea mo hono hikihiki holo he fononga ʻo taimi. Naʻa ne ʻilo pē ko e fononga ko ia ʻi taimi, ko e fononga pē, ko e fetukutuku. Pea ka kuo fakataimi ha meʻa, ʻoku ʻikai ko ha meʻa te tau ala falala ki ai. Kapau ʻoku fakataimi, ʻoku ʻikai ko ha meʻa te tau ala falala ki ai, ʻo kapau ʻoku fakataimi. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fakalangi. Tā ko e meʻa ʻoku ʻomi he pekia he pongipongi ni. Ke tuʻu ai ʻetau manako. Pea mai ki fānau. Tuʻu ai e manako. Hohoi ki ai. Tau meʻa ke taʻeʻiloa kitautolu. Ka ʻoku ne ʻafioʻi fakafoʻituitui kitautolu ʻi he fonongaʻanga ʻoku fai. Ko e fakalea ʻoku fakafōtunga ʻaki he veesi ko eni ʻoku mou ʻilo. For you know. ʻOku mou ʻilo. Ka veteki ʻa e sino ko eni, mahino heni kāinga, ko hono moʻoni ʻoku tau ʻilo. ʻOku ʻikai ke tau fuʻu taʻeʻilo pehē, ʻo ʻilo ʻa e ngāue mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. He taimi ko ia ʻoku tau nofo ʻi he vaʻe ki he ʻOtua, pea tau sio mata ki he ngāue ʻa e ʻOtua, naʻa ne fakahā heʻene tamaioʻeiki ko eni. Pea naʻa ne ʻilo pē. ʻOku ʻikai ko ha moʻoni ia ʻoku ʻikai toe leʻe ia pe te tau taʻeʻilo. He ʻoku ʻi ai ʻa e ʻelemēniti heni ʻo e taimi. Ko e fekau. Ko e fai leva. ʻOua toe tatali. Ka tau hā, ka tau kumi ki he ʻapi ko ia. He ʻoku ʻi ai e fale ia ʻoku ne ʻalu. Talamai ʻe Taliauli, naʻa pā he pongipongi ni, ko e fale maʻau, ko e fale maʻaku. ʻOua te tau falala ki he nofo tēniti. Ka tau falala ki he ʻapi kuo teu ʻe he ʻOtua maʻa kitaua. Ka leva ʻetau tokonaki maʻa e fale ko ia, langa ʻe he ʻOtua. Ko e nāunau ʻo e tangata he tēniti fakataimi. Tau tokanga muʻa ke maʻu. Fai ai e tauhi ʻOtua. Fai ai e mateaki ʻOtua. Fai ai e fakatomala pea mo e tui. Fai ai e falala pea mo e ʻofa ki he kaungā fononga. Fai ai e fakamolemole pea mo e meesi. Ko hono uho. Ko e ʻulungaanga ʻo e kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Ka tō ki lalo. Humble. Humility. Mo e ʻofa. Ko e pole ia ʻa Taliauli, naʻa pā, ko ʻomai kitautolu he pongipongi ni. Tau tokonaki muʻa ʻa ʻetau fale fakaʻitāniti. Ko e fale kuo langa ʻe he ʻOtua. Taliauli, naʻa pā, Kulawa, mau ʻopai, kuo tuku tatali mai ʻe he ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e himi tuku ʻo e malanga fakaʻeiki, fakamāvae pea mo e sevāniti, 427 e himi. 427, mou meʻa ke tau hiva. Ngāue tangata ngāue, he ʻoku haʻu ʻa e pō, ʻoua ʻe fakahāue, ʻoua ʻe mālōlō. ʻOi pē tama ʻoi, hanga ʻo ngāue leva. ʻIo. ʻA pē kei pongipongi, ʻoua ʻe momohea. Tō ʻi ho ʻapi muʻa, ʻai ke maʻalaʻala. ʻIo. Tō pē ʻakau fua, tā e talatala. He ko e faitoʻotaʻu ē ki he ʻamui atu. ʻIkai ha toe ngāue, ʻo ka tā e tapu. Tataki he pupuha, fua e faingataʻa. He ʻoku toe houa, pea tō ʻa e laʻā. Sio tangata sio ki he ʻamui atu. Sio ka tā e tapu. Sio e fuʻu totongi, sio e mālōlō. ʻOi, tangata ʻoi. ʻOku haʻu e pō. Tau fakaʻosi muʻa ka tau toki fakakakato ʻa e konga hono ua ki he faitoʻo. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ngata pea taʻengata. ʻĒmeni.